yet an pingo an awaco ni luwer pe ribbe. Anyadwe must apologize if you don't apologize hmm Kobedi can I need all your apology I need apology from you all Ngat ma who stood his ground behind me was only Judas ma oye ni lok ada mukene ni weng ma kobedi can boss mig I was just scrolling on on Facebook aneno i page moni boss mig tye kok ni mono ki camo cene wi lyel ominne o ki lawer lakubu kubu moni orayo cene ocamo cene ocito onomo ki cene eh ocito onomo ki cene pingo aneno ca ma an abino ka eni ni awaco ni mono luwer me Northern Uganda pe giribe giribe wi lyel keken ka guwinyo ni wat angat moni wat pa lawer moni oto ineno kede giyabo WhatsApp group speed kede girayo cene ento cene pi oyo wi lyel weng cene kicamo Cene pi oyo wi lyel weng obino bosmic wun ki joni wun ki joni mogo mubene nongo tye i wi lyel ko wi lyel pa won nga nongo tye iye ica waco ni mono anyadwi must apologize anyadwi must apologize pi ngo ma oloko pi ngo oloko kumeno wan luwer wa ribbe eh kidi face ooro wa dano i koma me yeto an pien awobi ni buto i studio bot awobi mo ma kore ki reke ma tyene ma tyene bene lipang pang ma nongo okwo okwo ki dust me di street me di street city gulu eh Ma lak okwok ni obino yet an. Eh, jago gi weng, jago gi, jago, jago gi weng, gibino ki iye mo opong ki calo, calo, calo pama me ki, calo, calo gutiya pama me ki, me ki dilo. Ni ma anyadwe must apologize, anyadwe pi loko loko, eh, anyadwe lok ma anyadwe oloko lok nguna, a pwod pe giwinyo ni luwer gucamo cene wi lyel. Ma kobedo calo boss mig tye koko, tye koko ngo? Pe kicamo cene wi lyel ominne, pe kicamo. Pe kicamo rin ca wai na nya they must apologize ki defense gi dong ni gin aye dong luwer gin gospel artist eh, ngat ma dong ngeyo lubanga aloyo aloya or dano ni dano obino yet an or dano ni dano obino yet an pingo an awaco ni luwer pe ribbe anya they must apologize if you don't apologize hmm kobedi cani I need all your apology I need apology from you all ngat ma who stood his ground behind me was only Judas ma oye ni lok ada Mukene ni weng ma kobedi calo boss mig tye kok. Stella, Stella pa dako pa Tamnofi. Stella dako pa Tamnofi pien nongo in, in bene ipe lawer Stella. Lok me lok anongo weng, in ipe lawer, itye dako, itye dako pa lawer ki dok itye eh, ngat ma carrying bag pa luwer, bag pa mon, bag pa mon luwer, bag pa mon luwer ma gicito ka performing i kin piny. In ticci mi, in dako ot mege mege lutino, pud icito ka carrying Icito ka carrying bag pa mon luwoti ma gitye ka cito ka hustling i kin piny i wi itiyo. Pingo pe ibedo igwok odi? Ni anya dwe, anya dwe must apologize, anya dwe winyo ni anya dwe atime dok en dok iloko kotwa, anya dwe atime ni en dok in dok iloko kotwa. I need apology from you idiot too. Huh? Ka imito tingo cal acel iting cal acel otyere wun wun ogun wungeyo tyet. Wun ni mon ma around mon ma timo luwer luwer wungeyo tyet. Cit ityeti. Go and go and bewitch. Cit wutyeti, wun mon luwer ma ni wungeyo tyet, cit wutyeti. Pien na awaco kumeno, cit wutyeti. I don't give a fuck, I don't give a shit pi gi ngato mo keken. Eh, aneno ca mo oyeta, inge ni oyeta, aling ma alinga pwod na atye kura. Actually dong niang ni an aloko lok ada. Gin mo keken ma wuneno a posting i gin ma mega, nge ni lok ada. I don't talk nonsense, I talk the truth.